Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ caˇ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ shu htaꞈ hto hto piˇ loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ nyi hto piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ December pa awˬ le ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nyi shiˉ teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha pa le le k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ponˬ la ve teˇ shiˉ ngaˬ hui maˇ chehˇ a ve pa taw, chi teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh mvuhˇ awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo, aˬ mvuhˬ bon lawˬ chehˇ a ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ te aˉ leh hpu tanˇ maˇ g'a keu piˇ law. Chi pa taw ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkeh ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpu tanˇ maˇ g'a mawˬ a taˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve hpu tanˇ tanˇ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ shaw ve hpu tanˇ chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ loˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuˇ meuˇ ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ, Christmas htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn lonˉ pawehˇ lonˉ nyi ma cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui naˆ oˇ lo k'ai leh, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ te laˬ taˉ jaw ve hk'a shuˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ ngaˬ hui vaꞈ shaˍ hk'aˆ jaˇ le. Yawˇ hui awˬ meuꞈ jehˇ ve, hk'e te leh yawˇ hui ngaˬ hui a k'awꞈ hawˉ k'o teˇ cawehˬ ve, awˇ ngaˇ meunˍ ngaˇ meunˍ ngaˇ hinˉ hkawꞈ meunˍ maˇ heˆ k'o maˇ hawˉ laˇ. Chi hk'e tiˉ te laˇ ve le, chaw paˉ vaꞈ shaˍ yuˬ la k'oˆ piˇ k'o kaꞈ, maˇ k'awꞈ yuˬ keu tcuh laˇ ve naˬ beuˬ gaˬ la k'oˆ ve k'oˆ tehꞈ k'o, naˬ beuˬ yawˇ geh ceh tiˉ gaˬ ve ngaˬ hui geh maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te g'aˇ leh laˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ Christmas awˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ ngaˬ hui vaꞈ shaˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ peuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh i jaˇ ve awˇ meunˍ, awˇ meunˍ k'o dawˆ keu laˇ k'oˆ ve le, 50 cawehˬ ceh oˇ ve kaꞈ awˬ leuˉ k'o awˇ meunˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˇ meunˍ ve 50 cawehˬ g'a vuiˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ leh awˬ leuˉ k'o leh awˇ meunˍ awˬ hk'oˆ g'a vuiˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ hk'aˆ 11 hk'aˆ cawˬ ve pa maˇ oˇ suhˉ chi a, ngaˬ hui pa maˇ te ve teˇ pawˆ k'o maˇ jaˇ le, 1000 ha leh 2000 hk'e laˬ ve awˬ lawn k'o, pa maˇ hk'aˆ lonˉ awˬ paˇ awˬ keu leh pa maˇ hk'aˆ lonˉ hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ naˆ oˉ k'oˆ chi awˬ hawˉ teˇ caˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aˆ teˇ cawˬ ve le. Awˬ na ve yaꞈ la ve leh, chi meuˇ paˍ lehˬ hpawˇ ve taˆ la k'o teˇ k'o lehˬ maˇ maˇ la tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui mehˇ hkaˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui 1500 leh 1800 i jaˇ ve te k'ai htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui laꞈ shawˍ mehˇ hkaˆ ve kaꞈ te g'a ve pa taw, ngaˬ hui mehˇ hkaˆ tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui peuˬ maˇ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ kaꞈ 200 hpaˆ 300 hk'e peuˬ ve pa maˇ te k'o, chi hk'awꞈ kaꞈ oˇ ma ma peuˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ le, nawˬ hui tanˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hpu cawˬ ve hpu tanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ pon tanˇ laˇ loˍ laˇ chehˇ ve teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ha lehˬ ve Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon tanˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui uˉ lawꞈ uˉ dawˬ naˆ iˉ moˍ ve yehˬ k'a k'o awˬ hk'aw leh awˬ chiˇ g'uiˬ hkehˇ le hehˉ paˍ hkehˇ teˇ ha hkehˇ le piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi taˍ ve hk'e, mehˇ hkaˆ tuˬ ve leh laꞈ shawˍ te tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui committee jehˬ daꞈ leh, ngaˬ hui shaˍ ma na dawˇ leh shaˍ ma na hpehˇ hui vuiˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˇ nyi teˇ nyi Christmas bon lawˬ ve teˇ yanˇ k'o hkawꞈ nyi k'o k'awꞈ la tuˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ chi nyi naꞈ jaˇ-oˬ ve k'awˇ naˍ riˍ leh jaˇ-oˬ ve teˇ chi naˍ riˍ ngaˬ hui k'ai htaˇ gaˬ tuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui special taˍ yaꞈ e leh meuˇ paˍ lehˬ teˇ g'aˇ lehˬ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'e te g'a cawˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, g'a k'ai k'ai tuˬ ve gu taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ gaˬ la laˇ tuˬ ve teˇ chi naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. K'awˇ naˍ riˍ naꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, kaˆ sheˍ ve pa taw leh k'awˇ naˍ riˍ naꞈ jaˇ-oˬ ve teˇ chi naˍ riˍ leh jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chaw ceuˬ a laˇ k'o k'ai tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'ai g'a k'oˆ laˇ ve le, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o liꞈ na ve maˇ hpehˇ sheˍ. K'o a shu k'ai le k'oˆ k'o, a shu kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve le. K'o ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ yoˬ. Bon hk'a leh zuhˆ maˍ tuˬ ve yoˬ le. K'o teˇ caꞈ teˇ tawˇ ve kaꞈ shaˍ ma na dawˇ le awˬ hoˉ te leh teˇ caꞈ paˍ kaꞈ awˇ ngaˇ g'aˇ shiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu yaˇ pawehˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ la gaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Aˉ hk'aw chehˇ leh bon hk'a leh lawˬ feu laˇ sheˍ. K'ai leh ca te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, bon hk'a leh lawˬ laˇ ve hk'e le, hpu taˇ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ keu laˇ le, hpu taˇ keu laˇ k'o, te g'a ve yoˬ. Hpu taˇ maˇ cawˬ k'o kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le cawˬ ve hk'e te k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ laˇ sheˍ. Maˇ la gaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. K'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ nyi ve, shiˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui Hehˆ paˍ Beˍteˍlaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Christmas bon lawˬ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ awˬ moˍ kuˬ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkawˉ yehˬ awˬ moˍ hk'a peuˬ k'ai maˇ k'ai g'a kaꞈ shaˍ ceh lonˉ leh hkawˉ htehˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ gu ve awˬ hk'aw lo hkawˉ yehˬ k'a k'a, hkawˉ htehˆ k'a k'a, awˬ moˍ k'a leh k'ai tuˬ awˬ pon committee leh hkawˉ yehˬ awˬ moˍ htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ chi hkawꞈ nyi le, teˇ chi hkawꞈ nyi k'o shiˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ chi hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ te teˇ chi nyiˇ naˍ riˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ cha g'uˇ teꞈ naˇ te piˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ na awˬ vuiˬ awˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ chi ngaˇ, yehˬ k'a taˍ ve teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ ma kiˬ kiˬ htuˇ tawˇ yaw leh k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceh awˬ ceh te leh gaˬ la piˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh teˇ sha g'uˇ ve Liꞈ hpu ve htaꞈ laˬ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ na lawˇ hkanˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te nyiˇ ma teˇ ma k'o, teˇ chi suhˍ nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ uˉ Steˍhpanˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Shiˉloꞈ teˇ, Shiˉloꞈ shehˆ, shehˆ enˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Christmas awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hto ji a laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ Christmas nyi bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le hk'a shuˍ, nyiˇ chi awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ chi ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o Yeˍsuˆ paw la ve awˬ ha leh pawehˇ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui nyiˇ chi awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ shawˍ, teˇ hk'awꞈ le laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, nyiˇ meunˍ leh awˬ hk'oˆ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o teˇ meunˍ ve awˬ hk'oˆ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ te jaw meuˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ laˇ ve geh ca keu la tuˬ awˬ pon nyiˇ chi awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve kaꞈ gu tuˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cehˇ shiˍ htaꞈ meh leh naˇ tawˇ daꞈ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te a tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi, nyiˇ chi awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, nyiˇ chi ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a te ve hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, uˉ caˬ hpuiˇ ve yehˬ k'a vaꞈ teˇ hkeh tanˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu a shu teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma tanˇ gaˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˆ oˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, hkawnˍ shiˍ hkawnˍ shehˉ caꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui uˉ hko mawˬ teˇ leh dawˬ na heh ve yehˬ k'a le, hkawnˍ shiˍ hkawnˍ shehˉ hpfuhˇ tanˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw tanˇ laˇ loˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi lehˬ, January pa teˇ chi hiˉ nyi shiˉ nyi cawˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi cawˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve te k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ caˇ kuiˬ nyiˇ ti cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ ngaˬ hui meuˇ shaꞈ lo te tuˬ ve awˬ pon teˇ yehˬ ve ngaˇ hinˉ leh, ngaˬ hui meuˇ ciˉ tuˬ lo te tuˬ ve hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ awˬ pon k'o teˇ yehˬ ve ngaˇ hinˉ hk'a peuˬ k'o teˇ meunˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˆ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ ti awˬ ti pehˍ leh ngaˬ hui committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, chaw suh ve hpu taˇ g'awˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ ceh lonˉ htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ yehˬ chehˇ a leh, hk'a sheh maˇ cawˬ leh ca g'awˆ la paˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lo tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, oˇ kaˬ lo hpu taˇ haꞈ yuˬ kuiˬ lo tanˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ, piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'awꞈ caˇ ve yaꞈ poˍ ngeuˍ g'a tuˬ awˬ pon mehˇ lehˬ maꞈ te taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ca hawˇ la tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hawˇ la k'o, ngaˬ hui ve hkawehˇ daˇ mehˇ lehˬ maꞈ k'oˆ awˬ pon teˇ yehˬ le le kaꞈ tanˇ piˇ ve hk'e le shawˍ leh, nyiˇ pawˆ tanˇ ve hk'e le te shawˍ leh, ga ga vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ shiˉ bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ hpaˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui December ha pa 21 shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htawnˍ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a veuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caꞈ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a lawˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ dawˇ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Naˬ hui nawˬ yaˇ g'a meuˬ ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ dawˇ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ leh, ha lehˬ jawˇmawˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ gaˬ leh te laˇ tuˬ ve awˬ jawˇmawˇ. Nawˬ nawˬ yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co jawˇmawˇ yoˬ. Chaw yaˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ haꞈ geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'aw hpehꞈ. Ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Nawˬ nawˬ yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co jawˇmawˇ yoˬ. Chaw yaˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ haꞈ geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ hpehꞈ la. Ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ lehˬ, ha lehˬ jawˇmawˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ gaˬ leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ jawˇmawˇ. Hk'e k'a mvuh le naˍ baꞈ 430 Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh g'aw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 430 Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh g'aw veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ keunˍ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ kuiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ ma dawˇ nuˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ e yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ tehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. jaˇ laˇ. Meuˇ kuiˬ lo baˬ chehˇ htaˇ k'a muiˬ hkawˇ g'a kaˇ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve, g'awˇ daꞈ ve teˇ haˉ htaˇ chaw yaˇ zuhˆ chehˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ-oˬ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ nyi hk'aw, awˬ nyi hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Meuˇ kuiˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le chiˇ mvuh. Kanˇ paˆ uiˍ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ, co co yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ-oˬ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ nyi hk'aw, awˬ nyi hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh hk'e, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ yuˬ laˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon taˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ-oˬ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ nyi hk'aw, awˬ nyi hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon biˇ lawꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kuiˬ teˇ yanˇ ceh miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'e le, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon g'a ve hk'e ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a taˇ g'a luˬ leh awˬ bon g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve, ngaˬ hui ve ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ, chaw naˬ chaw gawˬ haꞈ shaˉ kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ maˇ k'oˆ, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh, loˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tawˆ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ ve leh naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ laˇ chehˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2025 hk'awꞈ ve January ha pa te leh, 12 ha pa ve 2024 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'aˇ teꞈ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a te ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e, daꞈ ve kehˬ ve shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve hkui maˇ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ yaw laˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma gu ve geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e le gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ lawn aꞈ te leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, Aˍdanˍ Iˉvaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ca hpfuhˆ la leh, 30 hk'awꞈ hpaˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ te taˍ ve, yawˇ chiˇ aꞈ taˍ ve, yawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ g'a naˍ taˍ ve, yawˇ k'oˆ ve hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ, yawˇ loˍ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve, yawˇ shaˍ taˉ laˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, gu hehˆ taˍ ve bon hkawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chaw awˬ hk'aw lo nehˬ hiˉ nehˬ cawˬ ve hk'aw lo, ngaˬ hui ce to neh Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nehˬ taˍ kawꞈ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo nehˬ teˇ caˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ caˉ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ la chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ ve nehˬ teˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, te tuˬ cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a jehˬ daꞈ taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ gu hehˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nehˬ kanˉ ve awˬ paˍ htaꞈ tanˬ leh, nehˬ htaꞈ naˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, chiˇ aꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi maw laˇ leh, loˍ ve bon ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ, loˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ leh, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nehˬ teˇ nehˬ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ law peuˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, awˬ meh geh teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yuˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ luˇ kaꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ Maˍriˆ, a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon, awˬ pa awˬ e geh teˇ geh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ Maˍriˆ nyiˇ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh, neˇ nyi hk'awꞈ chi teˇ yanˇ shehˆ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ uiˍ la chehˇ kuiˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha pehˉ laꞈ sheh chi leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ nawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yaˇ miˇ Charity teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ 25 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ aˬ doˇ 25 hk'awꞈ biˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ na g'a taˍ ve yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve hk'e, awˬ pi uˉ peunˍ ve, awˬ pi haꞈ shaˉ ve, awˬ e haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, 25 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve, 26 hk'awꞈ ve hkui peˍ teˇ peˍ le le yawˇ a shaꞈ teꞈ leh g'a juˇ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa, awˬ e awˬ pon, awˬ pi awˬ pon leuˉ leh kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw lo cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ Charity 25 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon nyi paw haˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Cho Liˇ leh Htu kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo 10 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaˇ miˇ kaꞈ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ uiˍ la leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kaꞈ g'a ca chehˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e le, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ yaˇ miˇ Cho Liˇ leh Htu geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uiˍ leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a leh, G'uiˬsha kaꞈ cawˇ ehˉ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 11 hk'awꞈ biˇ la leh bon g'a k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Caˬ veuˆ shehˉ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo hiˉ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon nyi paw haˉ awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ pfuhˍ geh teˇ geh chehˇ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve awˬ pa awˬ e geh haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la ve, chaw chawˇ chaw paˆ mui ve geh teˇ geh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, hiˉ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ yanˇ te leh, yawˇ ve pon nyi paw haˉ htaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh taˉ peuˬ k'o, k'awˇ hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ Caˬ veuˆ shehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ piˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh bon naꞈ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ hk'a tawˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ awˬ to ponˬ la ve teˇ shiˉ htaˇ, awˬ g'uˬ tehˉ awˬ leuˉ naˬ ve awˬ lawn te leh na tsuhˇ yehˬ lo k'ai lehˬ, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve geh teˇ geh g'a hpeꞈ g'a shawˆ leh awˬ leuˉ htaꞈ yuˬ baˬ taˍ peuˬ. Chi teˇ hkui g'a tawˇ keu leh g'aˇ g'a jehˇ chehˇ peuˬ. Yaˇ miˇ hk'a tawˍ ve gu taˍ peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ, teˇ nyi le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la hkehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh awˬ suhˉ teˇ pawˆ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh k'awꞈ caˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, eˍ yaˍ lo chehˇ ve yaˇ miˇ naˇ miˇ daꞈ 11 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yaꞈ nyi awˬ pon bon chiˇ mvuh jaˇ. Awˬ nyi paw haˉ daꞈ ve yaˇ miˇ, uiˍ la ve yaˇ miˇ, G'uiˬsha awˬ bon g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. 11 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ yanˇ te leh 12 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ hk'aˇ htaˇ gaˬ gaˬ, yaˇ miˇ naˇ miˇ daꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ shawˉ piˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˍ piˇ shawˉ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ naˇ miˇ daꞈ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ yaˇ nyi g'aˇ g'aˇ paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh, teˇ hk'awꞈ le le bon chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ Meˍriˍ miˇ, yaꞈ nyi Dawˬ Neˍ Neˍ miˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon hawˉ lo a shaꞈ 51 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ te leh yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve hk'e shiˍ k'ai sheh k'ai leh te tuˬ cawˬ ve, ciˇ g'a hu ve awˬ to awˬ pon loꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo 51 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh, g'a k'ai tuˬ ve hkui peˍ teˇ peˍ le le yawˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, Dawˬ Neˍ Neˍ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 51 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve yaˇ miˇ Meˍriˍ miˇ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh jaˇ. Awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yuˬ poˬ piˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve geh teˇ geh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, 30 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve 31 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ geh teˇ geh, yawˇ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, yaˇ miˇ Meˍriˍ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'a bui shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh bon chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ nyi paw taˍ ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve geh teˇ geh, yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'a bui shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ, paˍ maˉ lo maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te laˬ chehˇ ve Hkriꞈ paw la ve daꞈ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chi teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 18 nyi mvuhˇ shawˉ hpawˇ taˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ te 19 nyi, nyiˇ nyi oˇ kaˬ lo chehˇ leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 20 nyi chaw k'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, te tuˬ cawˬ ve gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ dawˇ nyi k'o a loˍ hpehꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, bon hkawˇ maˍ ve pawehˇ te ve, Hkriꞈ paw la ve awˬ ha htaꞈ te maˍ ve htaꞈ taˍ leh bon lawˬ piˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ piˇ ve, teˇ ceuˬ le le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui shawˉ k'aw naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ yehˬ k'a taˍ teˇ chi aˉ hk'awꞈ ve awˬ hawˉ te leh yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon g'aw chiˇ mvuh ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a na tuˬ ve, taˍ uiˍ laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ hpaˍ, bon lawˬ piˇ ve teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha lo cawˬ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a te peuˬ to hawˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o gawˬ jaˇ kaˆ jaˇ, ceuˬ k'a jaˇ ve geh teˇ geh mehˆ meuˇ na la ve yoˬ laˇ ve law k'o kaꞈ, kaˆ jaˇ ve awˬ lawn te leh chi teˇ hkui toˆ kuiˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ, tcuh yehˇ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ to haw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kaˆ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ toˆ kuiˇ awˬ lawn te leh chaw naˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, bon g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ k'ai tawˍ naꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui ve na kuiˬ g'aw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ leh, hkehˇ la na la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'e, meuˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ hk'aˇ gu teh taˍ peuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ peꞈ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve yoˬ. K'ai tuˬ ve loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ sha htawˇ, nyiˇ shehˆ g'aˇ g'a taˍ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn te leh g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, k'aˉ kuiˬ htawˇ kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw 2600 g'aˇ hpaˆ ve geh teˇ geh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve, Christmas pawehˇ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha lo cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ, G'uiˬsha ve a pa miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ taˍ ve tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law gaˇ law chehˇ ve yoˬ. G'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ yaꞈ yaˇ yaꞈ caˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yaꞈ yeuˇ leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ nyi k'awꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a pa miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh te tuˬ cawˬ ve bon lawˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh hk'a sha sha te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ha k'a hpu shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ g'a tanˇ tuˬ ve, g'a tawˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. A shu ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ veuꞈ ji k'aˇ ji awˬ lawn te leh, cuˬ shiˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn te leh hpu g'a tawˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon paw la taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, caˇ daꞈ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, shawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpuˇ g'awˬ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve, k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve, hpu shi ca ve htaꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, chiˇ mvuh ve geh teˇ geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ, Paˍ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yehˬ chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'a mvuh le naˍ baꞈ 54, 54, Ngaˬ awˬ pon nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'a mvuh le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ caˇ tiˉ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 54 mawˬ peuˬ ve k'o, teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Yeˍsuˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. 1828 hk'awꞈ te leh, 1917 hk'awꞈ hk'a gaˬ, a shaꞈ 89 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ te leh, ciˉ ceuˬ saˍ laꞈ te ve, bon kanˉ te ve leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ taˉ ve, တောင်အာဖရိက le Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo chehˇ ve Andrew Murray tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon စိတ်ဝင်စား tuˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ ve cawˬ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ pawˆ paw la-oˬ ve pa taw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ, yawˇ ve theology G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve hk'aˬ htaˇ le, nyiˇ pawˆ paw ve hk'aˬ htaˇ paw aˉ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve aꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ pon awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, awˉ k'oˆ cawˬ ve le, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ, Maꞈhtehˍ, Luˉkaꞈ leh Yoˇhanˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ a taˍ. Oˇ kaˬ lo Maꞈhtehˍ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve pa taw, maˇ oˬ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ k'oˆ kaˇ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ biˇ la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ bvuhꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Luˉkaꞈ chi awˬ maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw ceh maˇ heˆ, buiˇshaˍaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ naˆ, awˬ leh meuˇ Aˍdanˍ geh ve, Aˍdanˍ ve awˬ pa lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ a leh, oˇ hk'e te bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve maˇ k'oˆ le. Yoˇhanˬ liꞈ 1 aꞈ taˍ g'aw nyi k'o, 1 aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, oˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ. K'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, နှုတ်ကပတ်တော် maˇ heˆ k'o Logos tehꞈ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh G'uiˬsha chaw yaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na paw la taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ paw la ve, nyiˇ pawˆ paw laˇ-oˬ, teˇ pawˆ paw tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la ve lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu ve awˬ yanˇ htaˇ paw la leh, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e oˇ kaˬ lo zuhꞈ leh haˉ htaˇ paw la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ awˬ hk'aw lo ceh g'a iˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 10, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ pon gu taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ paw la tuˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto laˇ ve pa taw, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law yehˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ aꞈ kaꞈ le, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ a ve yaˇ ehˉ aꞈ g'a mawˬ aˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve Luˉkaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve hteˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. Htu htu chaˇ chaˇ cawˬ kaˬ lo Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve aˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw paw chaw sha geh maˇ paw la ve le. Chaw chehˇ kuiˬ maˇ heˆ heˆ-ehˍ ve nuˇ zuhꞈ kuiˬ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a ca haˉ leh oˇ kaˬ lo g'a ca paw la ve le. Oˇ ve lehˬ, nuˇ nehˬ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ han htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ teh taˉ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ca hpehꞈ la le k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo, chaw yaˇ kaꞈ awˬ htaiˍ k'awꞈ fuiˍ ve peh jaˇ mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw cawˬ ve, awˬ k'ai ve chaw cawˬ ve, mvuhˇ hpe awˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ hk'e ve k'awꞈ mvuhˇ hpe ve teˇ toˇ aꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Oˇ nehˬ jaˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh paw la tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ taˉ ve, oˇ kaˬ lo paw la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'e te leh awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, yawˇ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh ve htaꞈ kawˆ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na paw la ve k'oˆ ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ paw la taˉ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nehˬ jaˇ ve lehˬ, nehˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, leuˉ leh mehˇchawˇma yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ yanˇ maw chaweh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, Yoˇsehꞈ awˬ teˇ naꞈ kaꞈ suh, yawˇ 12 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn maˇ mawˬ. Yaꞈ pa taw mehˇchawˇma yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ laˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkoˇ hpaˆ naˆ 18 hk'awꞈ hpaˆ hk'e yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, awˬ pa maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma yaˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo, luˬ mvuhˇ aꞈ taiˇ waiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma mehˆ hpfuhˇ i le, hk'aˬ ma nyi ma i le, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma awˬ g'aˇ nuˇ le. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ meuꞈ ve hk'e le yawˇ meuꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ heuˬ ve hk'e le yawˇ heuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˬ ve hk'e le yawˇ kaꞈ naˬ ve. Naˬ ve k'oˆ ve chi naˬ ceˬ mvuh naˆ shu teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw beuꞈ naˬ jaˇ ve, cheꞈ naˬ jaˇ ve naˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la taˍ ve. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ hpehꞈ taˍ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te chaw yaˇ geh ca pawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ shiˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti ca hpehꞈ la ve yoˬ. K'o k'o, chaw paw chaw sha geh maˇ chehˇ laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, nyi ma taˍ nehˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˍ nehˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha tehꞈ maˇ shawˍ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˉ te la ve, yawˇ chaw yaˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha mehˍ le. Oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo yawˇ laˬ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve yawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, jawˇmawˇ chi mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh ca guiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ca guiˇ htaˇ k'o yawˇ awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˉ yawˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˉ haꞈ ve g'awˇ ve hk'a shuˍ ehˉ veuꞈ leh k'ai ve, oˇ kaˬ lo chi hk'e mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve, tanˇ laiˉ hehˉ kuiˬ. Tanˇ laiˉ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ chaw chaw te ve, iˉ kaˆ lehˬ ve, lehˬ ve k'o chaw yawˇ hk'aw lehˬ mehˆ, oˇ hawˉ aˬ miˍ tcuh keu paˍ cawˬ ve, miˬ k'oˍ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve kanˉ te paˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ iˉ kaˆ lehˬ ve g'a hehˉ tuˬ pun hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ miˍ tcuh keu ve k'o, mawˇ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ kuiˬ, mvuhˇ hk'aw shaˉ cawˬ kuiˬ, naˆ hkui naˆ tawˉ kuiˬ g'a chehˇ ve, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve, oˇ kaˬ lo caˇ ve, oˇ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ lo shaˉ jawˇmawˇ chi yawˇ mvuhˇ kaˬ lo k'ai ve, awˬ chawˇ ca te piˇ ve, suhˆ g'a ga g'awˆ keu piˇ ve, yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ pehˆ chi teˇ hpaˍ teˇ geh caˇ piˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi nyiˇ shehˆ nyi hk'a gaˬ teˇ geh k'ai piˇ ve le. Yawˇ hk'e te chehˇ piˇ ve chi pa taw, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve kaꞈ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ la ve, meuˆ la ve, nyi ma k'aw la ve, ngaˬ hk'e le ve chaw geh kaꞈ chi hk'e ca te la ve, awˬ viˉ yaˇ chi ma ma cawˬ ve naˉ teˇ g'aˇ neˉ maˇ laˬ, yawˇ ceh tiˉ laˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ nyi ma k'aw ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh, maˇ laˬ ve mawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh laˬ ve ceh chehˇ k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ geh choˬ kaˬ lo ca dawˬ aˉ ve meh. Jawˇmawˇ lonˉ law k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ. Nawˬ htawnˍ ma heuˆ gaˇ le, nawˬ htawnˍ ma hpehꞈ gaˇ le k'oˆ, ngaˬ hk'a peuˬ te laˇ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ, nawˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpu shi piˇ ve, nawˬ ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh lo laˬ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh choˬ kaˬ lo naˆ hoꞈ naˆ tawˉ kuiˬ, mvuhˇ hk'aw shaˉ hpiˇ kuiˬ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ kuiˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, ngaˬ caˇ chehˇ ve maˇ mehˍ ve caˇ tuˬ pehˆ chuˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˇ ve pawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh caˇ laˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve a. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ hk'aˆ jaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve sheˍ liꞈ kaꞈ tehˉ leh ngaˬ piˇ laˇ ve, chi pa taw lawꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ geh laˬ laˇ ve lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh lo yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ehˆ teh taˉ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma aˬ htoꞈ ma loˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, paw sha ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve, nyi ma uiˍ ve dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ peun kuiˬ, yawˇ nyi ma uiˍ ve awˬ yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve hpu shi, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh bvuhˬ ve awˬ hk'oˆ ceh yawˇ teh ve, Yeˍsuˆ awˬ chawˇ te maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chaw geh maˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh paw la g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ paw la htaˇ lehˬ, nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh yaꞈ la leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw taˇ dawˇ uiˍ taˇ gaˇ uiˍ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ la ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve, awˬ htaiˍ g'a nehˬ awˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ htaiˍ nehˬ ve tiˉ k'o, awˬ htaiˍ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw shu shawˍ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ htaiˍ hk'aˬ ma nehˬ maˇ paw sha k'aꞈ yaꞈ piˇ nyi ma awˬ taˇ haˍ g'awˇ. Nyi ma awˬ nehˬ lehˬ cawˬ piˇ, nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ ve k'oˆ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha ve kehˉ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve le. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ tehꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ htawˇ kaꞈ, awˬ htaiˍ nehˬ g'a yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hpu shi maˇ biˇ g'a lawˬ g'a yaꞈ piˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn peuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh paw la taˍ ve chi awˬ, hk'e te paw la leh bon kanˉ te leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh taˍ ve chi ve lehˬ, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ paw la ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve hk'aˬ htaˇ le. A shu maˍ jaw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, Andrew Murray k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ponˬ ve yoˬ naˉ, chaw teˇ g'aˇ awˬ suh laˇ k'o ponˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, suh kuiˬ lo awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon paw la ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 14 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ lehˬ te bvuhꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ htawˇ, g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve le, paw la ve ceh tiˉ te leh hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ cawˬ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 14 te leh 16 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, suh ve chaw hui htaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ sheˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve le. Andrew Murray yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve ceˇ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve chi ve awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ biˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Teꞈ tu la ve oˇ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve aꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha teꞈ taˇ tcuh ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ le co ha hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw leh chaw g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve cawˬ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve cawˬ a kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui hk'e le bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpoˆ mui a tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Hpu taˇ keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw lo chehˇ leh tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ, pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ te te chehˇ kaꞈ, te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ ponˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ g'a. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ meuˇ ca hpehꞈ tuˬ ve, toꞈ leh kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve, suh kaꞈ maˇ suh ve, te kaꞈ maˇ te ve le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ pa taw, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha geh ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve leh Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi music le, liꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo le, 80 yaꞈ hk'aiˍ nawˉ, 80 ve เปอร์เซ็นต์ chi awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh bon htaꞈ pa taw cawˬ la ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ missionary saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mission te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ ca maˍ laˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te aˉ laˇ ve, pa vaiˉ lo liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te aˉ laˇ ve, lehˬ cuˇ caˬ buˉ k'o cuˇ awˬ htaˇ neˇ cuˇ yehˬ te ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ, missionary teˇ hpaˍ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ te leh liꞈ henˇ cuˇ yehˬ chaw uiˍ la leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ te leh le college teˇ htehꞈ teˇ hk'ehꞈ le, Jackson College cawˬ la ve hk'e maˇ miˬguiˬ kaꞈ yaꞈ nyi k'o, Maine tehꞈ k'oˆ ve naˉ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le college cawˬ la ve, university တက္ကသိုလ် teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o maˇ cawˬ. Shiˉ yoˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Co pawˆ ngaˬ hui bawˬ daꞈ te ve cawˇ ve shiˉ yoˬ mehˍ. Oˇ htaˇ mvuhˇ ciˇ toˍ shiˉ yoˬ maˇ cawˬ cawˇ ve tiˉ cawˬ ve. Missionary shiˉ yoˬ, bon ve shiˉ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve pa taw shiˉ yoˬ cawˬ la ve, te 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 leh awˬ meuˇ meuˇ te leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ yoˬ hk'a biˇ cawˬ la ve k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la mvuh la ve chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, 1500 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve ceˇ. 1500 hk'awꞈ leh laˇ k'o k'ai tuˬ e le. Oˇ, nyi, a shu teˇ co-e ve hk'e le ve miˬguiˬ chi toˉ tehˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve chi teˇ maˬ pa taw, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ chaw yuˬ tu piˇ a ve hk'e le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo awˬ feu uiˍ k'ai a laˇ ve chi a, yaꞈ nyi awˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, poˆ hkuiˇ htaˇ poˆ hkuiˇ la ngawꞈ ngawꞈ hpehꞈ awˬ ve chi teˇ hkui miˬguiˬ chi a uiˍ la mvuh la jaˇ ve, hk'aˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ nuclear, nuclear cawˬ ve pa taw, Elon Musk k'oˆ ve naˉ, laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi g'a paˆ e la naˍ shuˍ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ nuclear cawˬ, yawˇ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peuˬ vaˇ laˇ k'o miˬguiˬ chi meuˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve. Nuclear a nuˇ miˬ Japan lo hpehˇ ve a nuˇ miˬ aꞈ kehˉ 300 pun hehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hehˉ le. K'oˆ gaˇ ve a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve toˉ tehˆ mvuhˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve maˇ k'o, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve aꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ nyi shu nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Andrew Murray yawˇ Liꞈ hpu hk'aˇ co leh shawˍ maˍ laˇ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ cawˇ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ heˆ ve maˇ heˆ awˬ. K'awꞈ teꞈ leh k'awꞈ nawˇ la ve pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la taˍ ve chi ve a, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la taˍ, paw la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aw k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve lehˬ, chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 1:27 awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Christ in me, Christ in you. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'aw lo Andrew Murray yawˇ k'oˆ taˍ ve chi a, Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, yaꞈ nyi ve Christmas awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ tiˉ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Christ in me, ngaˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ Watchman Nee yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh uiˍ la leh Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ htaˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ tuˬ uiˍ la tuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ geh te toˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 leh 5, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:10, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ 2 ka nehˉ 6 leh 7 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la k'oˆ ve chi awˬ hk'aw le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma biˇ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ sehˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ suhˉ sehˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu ve a loˍ le, ဝိညာဉ်ပကတိ, ဇာတိပကတိ htaꞈ te leh ဝိညာဉ်ပကတိ le, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ hpawˇ lo pa k'ai ve, peˬ k'ai ve, transform hpehꞈ ve, peˬ k'ai pa k'ai ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la k'o, ngaˬ hui pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te a shaꞈ teꞈ hk'a pa ve hk'a biˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui a nyi a k'o pa laˇ maˇ pa laˇ k'oˆ chaw, neˇ maˇ hk'a neˇ maˇ maˇ shiˍ. Neˇ maˇ awˬ mehˆ g'uˇ a nyi a k'o, nyi a k'o, hpfuhˇ teꞈ hk'aˇ tawˆ la law, mehˆ naˆ shiˍ cawˬ law, a chi hk'e k'ai law, ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ ve. Chi pa taw gu leh shehˍ a k'o pa ve dawˇ ve. Chi ngaˬ hui dawˇ ve ceh, ngaˬ hui peˬ maˇ, ngaˬ hui peˬ ve pa ve k'oˆ chaw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ tuˬ ve, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, nawˇ hpaˇ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve meh oˇ, oˇ htaˇ maˇ shuˍ maˇ, pa k'ai jaˇ-oˬ k'oˆ ma le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, oˇ htaˇ maˇ shuˍ k'oˆ ma k'oˆ ve chaw nawˬ aˉ k'oˆ kaꞈ shu k'oˆ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a laˇ k'o, pa k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ gaˬ teˇ le nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ a ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve chi nyiˇ hk'e teˇ hk'e. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o, venˇbaˆ te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o suh kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ haꞈ puiˉ la tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ yeunˇ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, ngaˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ suh ve htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ k'oˆ ve le. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 38 te leh 39 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Suh kaꞈ maˇ kawˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ htaˇ pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve. K'o chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, chaw maˇ leh maˇ heˆ, paw sha leh maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ heˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la taˉ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ paw la ve hpehꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve chi ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a k'o lehˬ, G'uiˬsha ve saˍ saˍ naˍ kanˉ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le k'awꞈ te k'ai g'a ve Christmas ve awˬ yanˇ hk'awꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh paw la leh ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la piˇ-oˆ mehˍ. shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh k'awꞈ paw la leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve leh, ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la tuˬ ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ peuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ leh hkaoˍmonˇ chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ pawˆ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ meuˇ teˇ hkui a pehˉ meuˇ g'uiˬ po teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. ve awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh ca-oˆ. Bon hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'e kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, cawˬ taˍ mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh hpehꞈ la cawˬ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to htaꞈ lehˬ miˬguiˬ jeˬ htaꞈ yuˬ leh hoꞈ ha te laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve te ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, a shaꞈ oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ hk'a biˇ cawˬ la leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˍ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ suhˍ shehˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ maˇ ponˬ k'oˆ leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ tuˉ tanˇ ve htaꞈ te taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ chi venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a shuˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh leh awˬ suhˍ shehˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˬ mvuh aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, G'uiˬsha tsuhˇ pu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ peuˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw chaw hpehꞈ peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ peuˬ tehꞈ shawˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˉ awˬ kan caˇ tuˬ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, a shaꞈ tanˇ leh te taˉ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw leh ngaˬ hui hk'aw lo teꞈ chehˇ tuˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ dawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kawˆ chi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, yaꞈ nyi ha Maˍriˆ geh paw la peuˬ, nuˇ nehˬ ve hk'aw paw la. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ na yuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ tuꞈ hkanˍ sheˍ. Ha pehˍ ve, ha pehˍ uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ chawˇ awˬ pa hui-oˬ, ha lehˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. Kanˉ te ve chaw hui htaꞈ htaˇ hk'aw tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ peuˬ. Awˬ suhˍ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ geh shaw teh taˍ ve naˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh chiˇ aꞈ shaˍ. Awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha oˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loꞈ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ geh teˇ geh loꞈ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htaˇ htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a loꞈ e taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Luˬ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a geh G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a taˇ k'ai taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ tanˇ piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon ca la ve haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'awꞈ cawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ hoˉ te leh sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ceˇ caꞈ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon caˉ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, 146, 146, nawˬ hk'aw Hkriꞈ po chehˇ kuiˬ. 146 k'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ, ceˇ caꞈ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ le ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. 146 mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaꞈ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ-oˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ kaˬ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaꞈ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh, yawˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaꞈ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.